Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão presta omenajen ba saudoza Armanda de Araújo Aranhado Halima, iha Nunutali, Ermera. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão presta omenajen ba saudoza Armanda de Araújo Aranhado Halima, ne'ebé mate iha loron 16 fulan Dezembru, iha ninia rezidénsia aldeia Nunutali, suku Humboe, postu administrativu Gleno, munisípiu Ermera. Xanana presta omenajen ne'e hafoin fila hikas husi viajen servisu iha Indonézia, kuarta ne'e. Família husi saudoza triste tanba lakon ema ne'ebé durante ne'e halo servisu maka'as iha prosesu luta libertasaun nasionál to'o agora. Ha'u tanis ba nia la'ós tanba nia mate. La'ós tanba nia mate. Ha'u tanis ba nia tanba buat ne'ebé nia halo ne'e, ha'u labele halo. Ha'u labele halo. Buat ne'ebé nia halo, ha'u labele halo. Depois ha'u repara nia feto ida hanesan ema sira seluk. Nia bele halo buat ida. Maun sira mai nia fó be saida ne'e, fó perlindungan. Nia bá servisu kapela, hanorin katekeze. Nia bá vizita ema moras. Nia haree ninia be katekeze sira, labarik sira kruzada ne'e. Apostolado da Oração. Nia katekista, nia bele halo buat ne'e, ha'u admira ida-ne'e. Ne'e halo ha'u tanis. Ha'u la'ós tanis tanba nia mate. Tanba mate ne'e, ne'e buat ida ne'ebé, domíniu ida ne'ebé ema ida labele hasai ida-ne'e. Ha'u tanis ba nia, tanis ba buat ne'ebé nia halo, ha'u labele halo. I ha'u rekoñese husi nia, ninia servisu, ninia hanesan delikadeza, ninia domin. Ne'e mak hodi atrai servisu sira-ne'e, hodi maun Xanana mai hela iha ne'e, sente hanesan família, ne'ebé ha'u ho be maun Xanana ne'e, haree malu ne'e hanesan família. La'ós hanesan ema boot. Na'in-rua ko'alia ba malu ne'e hanesan ema família, maun-alin. Ohin na'in-rua ko'alia mós ko'alia hanesan família, hanesan maun-alin. Ha'u la ko'alia ba nia hanesan ema boot ida. Ne'e, hanesan ema boot ha'u labele. Depois, la'ós ida-ne'e de'it, gerrilleiru sira ne'ebé mai iha ne'e, ne'e, Konis, Santana, Savalai, Major Tara, Susar Lemorai, Somoto, ha'u-nia be sobriñu balu, Dudu, sira-ne'e mai sulan hotu iha ne'e. Diretór Museu da Rezisténsia, Hamar. Nia mós mai subar iha ne'e. Sira mai hela iha ne'e. Hela iha ne'e, fiar matan-matan ba sira, fó han sira, balu moras nia buka ai-moruk atu fó ba sira. Ida-ne'e nia sente todan ne'e ba ida-ne'e. Será que ha'u-nia oan sira aban-bainrua bele halo ida-ne'e? Bele halo ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u, kuandu ema tanis ona, ha'u sempre hanoin ida-ne'e. Hanoin buat ne'ebé nia halo. Depois ha'u be louva nia tebetebes, tanba nia bele halo ida-ne'e. Ninia família mós kontribui ba ida-ne'e. I ha'u-nia família mós hotu-hotu hanesan buat ne'e hanesan be ida de'it, rasa ida de'it ona. Ne'ebé ami kompak ba malu hodi halo ida-ne'e. Iha tinan 1991, Xanana Gusmão hala'o viajen husi Ponta Leste, Lospalos, liuhusi Viqueque, Baucau, Manatuto, Ainaro to'o Ermera, hodi subar iha veteranu Luís António Salsinha no nia kaben veterana Armanda de Araújo Aranhado Halima, ne'ebé oferese kuartu simples ida hodi subar no kontinua luta ba libertasaun da pátria. Uma iha Nunutali ne'e sai hanesan muzeu ki'ik iha kuartu laran, sei rai hela obra rezisténsia barak, hanesan fotografia Xanana ho gerrilleiru sira hala'o enkontru. Saudoza Armanda Araújo Aranhado Halima moris iha loron 13 fulan Fevereiru, tinan 1954, iha munisípiu Ermera, mate ho idade 71, husi kaben ho oan na'in sia. Benvinda Ximenes, GMN.